ihåg det, du då? Nej, det var det jag. Mina. Mm-hmm. Vad är det som är så svårt? Det är sömnen i kvart i mitten. Ja, du är det. Nej, jag har varit. Mä oon siis tuon siis. Mä ajattelin, että minä puolella koneen, että minä olen tässä. Se filmin tänne. Ootko sä olet YouTubesta? Joo. Minä olin tähän filmin tänne. Joo, niin kyllä olisi YouTubesta, mä ei olisi kvalittunut. Mitä se on, voisit YouTubesta sillä veräjällisessä kehitystä meillä täällä? On siellä. Minä? Joo. Kui nii kui seda värvid on praegu jäänud? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 10 inimest, aga 4 külalist. 2. Altera on ka külaline ja tema on ka külaline. Tegelikult on ju, ta pole meie peres. Tegelikult on meie pere, sest... Mis ta tuli ju meie juurde elama. Emme ütles, Markus juba elab siin. Üks on pere ja teine on... Kuidas sa pere tõksa? Elanik. Ta on meie pere elanik. Saan ei ole sõsand. Võta käe ka ära. Mis suu? Võtke, mida ei ole kõik kõik tegi. Mis see ei kakkama, sõlgistab tõvega. Ma ennustan, et pooled põled lähevad talvad nii väga. Liiga väikselt. Sul vähemalt. Sees kas nii kahjustab? Mis see kõik? Mis see kõik? Mis see kõik? Aga ma võin seda ka mängida. Ta neil on väike jutsu. Jaa, tead, kes oli Eesti või esimene? See on... Pesina ka niimoodi. Pits! Kohe mingi märge ette jäälused. Mida? Ja siin hakkab number jooksma, et 1, 2, 3, 4. Ja siis...